Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm tameuseudeukah deungon hasil judi online? Dumpeue na inoe ko. Itu aku pikir hana inoe model-model nyan, tapi na. Anjeut. Uang haram itu tidak boleh digunakan untuk kebajikan yang demikian. Ijih péng judi nyan péng tanpa kepemilikan. Cuman na geupeugah, meunyoe droeneuh taubat, bék meunan cara, cok péng judi nyan jak mé bak Baitul Mal, peugét pengakuan, serahkan. Setelah droen serahkan meunyoe hana lé sapeue na, maka mintalah hibah supaya bisa melanjutkan kehidupan. Nyan meunan nyang geupeugét lé Saidina Umar baroe jih, man keu Saidina Umar peue tapeuragu droe teuh. Oleh nyan lom meunyoe teukeudi droeneuh meuseudeukah secara pribadi, jeuet bék neumeuseudeukah keupada teumpat-teumpat ibadat. Nyoe han jeuet, ya peugét seumeujid teuh, peugét rumoh-rumoh ibadat, nyoe han jeuet ngon péng model-model nyan, artinya péng hareuem. Tapi meunyoe droeneuh neujok, neujok meuseu keu ureuëng gasien, jeuet tajok keu ureuëng gasien, jeuet meunyoe hana geuteupeue. Meunyoe geuteupeue lé ureuëng gasien nyoe, gobnyan han jeuet geucok. Hana péng laén bak geutanyoe nyang na si péng nyan, dan gobnyan pih geuteupeue, asai tajok keu gobnyan si ata keunong meuklam. Ha, keunong angkat tembak meuklam. Ha? Ha, le keuntungan. Meunyoe ka geuyakin tok nyan péng bak geutanyoe, nyan han jeuet geucok. Tapi meunyoe na buet laén, jeuet tajok geupeugah keupada fakir miskin. Tapi meunyoe fakir miskin nyoe ragu geuh nyang toh nyang rhot keu gobnyan, maka jangan mereka jadikan sebagai membeli makanan. Geubloe buku laén teuh. Ya. Iji beda péng judi ngon péng cue. Meunyoe péng cue nyan han jeuet sama sekali. Meunyoe péng cue payah pulang. Meunyoe péng cue han jeuet mé bak Baitul Mal, péng rampok han jeuet mé bak Baitul Mal sabab na po. Meunyoe péng judi ataupun péng menjual barang haram, ha, kon tacue ata gob. Tapi ata nyan si hareuem droe. Ta contoh lagée péng peubloe bui, péng peubloe aneuk asée. Ha, nyan péng model-model nyan. Nyan han sah dalam akad. Tetapi ka lagot, maka cara untuk suci, kembalikan kepada yang berhak menangani. Meunyoe jak meuseudeukah secara pribadi langsung, han jeuet. Boka, nyan ureuëng meuseudeukah ngon péng judi, na pahala geuh, i donya na keubaikan. Sabab nyan keubaikan manfaat keu gob walaupun salah, tapi uroe kiamat han geupeumeu'ah lé Allah meunyoe hana geutaubat. Meunan nyang na dalam hadis Rasulullah tentang orang berusaha dengan uang haram, setelah dia mendapati uang haram, dia bagi-bagikan kepada orang yang membutuhkan, di dunia dia mendapatkan ujrah, nanti pada hari kiamat dia akan masuk dalam neraka, kalau Allah tidak mengampuninya selama-lamanya dia berada di sana. Brat bahaya. Karena roh tajak balut-balut kebaikan dengan kejahatan.